Ko tētahi o ngā umanga tuatahi kia tauawhi i te reo ruatanga ōkawa o Rotorua, ko te whare hākinekine e kia nei ko toa. Ko rātou te whare hākinekina reo rua tuatahi o te takiwā nei o Rotorua, i haere ara paira tāwhai ki tā rātou hōtaka whakangungu i te ata nei, ki te whakarongo ki ngā tohu reo Māori hou. I te pūaotanga o te ao ki Rotorua, ka kōrihi ake ko te reo Māori. So for us, it's about bringing our community together and breaking down the barriers. Me pēhea rā, mā te whakapakari te tinana me te reo Māori anō hoki. Pai ok. He wau o tēnei mahi. Pai kare, kei te heke, te werewera. Kia kaha! Kua roa e whakapau kahana ki atu tuki tēnei kaupapa. Pai tonu mō ngā Māori. E rongo rātau i tō rātau reo e kōrero i ana. Kamatu te ahu nei, aro mai ngā Pākehā. E roto i te klāhe nei, he haina mana ki takutaha. Ahua aro mai, me te ako i te ahutanga te reo Māori anō hoki. Ara nōna painga ka puta i tēnei momo ahutanga. Ka mutu he painga a pakihi anō hoki. It is really good for business. It changes the concept, I think, with our members in terms of adapting a new process. So talking English is mainstream here, where you're injecting something different, which makes, from a client, whilst their training perspective, go, oh, what's she saying? So it's both learning whilst on your journey. Papau te hau o te uri no? Trakau, hua pakari tonu ai mo te rongo tēnei rā. Hua poto rawa te rā wāhangi ki au engari. Hoi no, hei te whai hauru i ngā tohu o te tangata nei. Ia nei kua tahuri ngā kaiwhakahaere o te whare whakapakari nei ki te ako i te reo Māori. I think it's time for me to learn, you know, because it's good fun, awesome fun, and it's good because it brings me back, you know, to my roots as Māori. But it also enables me to see non-Māori, you know, jumping on the bandwagon too. I am. I'm currently learning how to speak reo as we speak. So we've currently embedded into here within Toa basic morena, kapai to all of our clients. So reo will become a mainstream normality here within the four walls of Toa going forward. He pai tawhiti kei te whāia ki a tata, ka para tāwhai te karere.